Kardom, neli men Roton Terang, song 24 along Chingpon Nari. Kedamtang niphai 4 arni Delhi rongsopi along lamdon kachetok aputhak song 24 atum pen press meet mate rat athengno lamthe kachejai pen ajoine itum asongjapo Avinash Ronghang alangliphan aron ri pen alangliphan bengchek democratic aron ateng pen statement kipi ajoine pen alangliphan hem kangsam bengchok abang nelitum ningduklo lapen ke laso aputhak nelitum ahin pen kachiningri Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan prapjin pen thang a-condition avepin pen alangliphan lo nangji. Athe democratic aron along ladak aron ateng pen kachesong along statement kipi pen press meet kipi pen ke lason aron ri karbok thap abang itum chechakche lapen ke laso aputhak kadokave Karbi Anglong arat ta ardi nangji lapen ke nelitum aron karkan lason kali, athe nelitum aron ateng pensi kehang, constitution along kopima kedo halasi kehang, halaso ateng pen pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council ke Sixth Schedule pusi parlo ponlo. Sixth Schedule kaparlo ke kopi pusi kaparlo, lake inglong aso aphan kerai adim. Sitame non accord along, lamdon along, lasonsi ketok, je ladak abang ke kaprek akhei atum aphan ta ingpupon lang abang ke nelitum chechak ke, lasi laso aputhak kadokave ta ardi nangji, laso aputhak kadokave ta lamthe chipi nangji, laso aputhak prapjin pen ilitum pan suse kachesong amede ta pathur nangji. Lapen ke kaprek a-clause alam nelitum jonglamde, laso clause abang ke la seat open to all, lapen ke reservation laso alamthe abang ke scrap vek nangji, pavir vek nangji, kali pulotangte itum ansose laso aputhak democratic aron pen ansose nelitum kachesongji aphan ta chesik pon ding.